Et l'absence est venue poser ses grandes ailes sur le berceau muet qui ne chantera plus. Elle est partie sans toi, tu restes seul sans elle et sans cet enfant de 3 ans dont tu n'es même pas le père, mais qui devenait ton enfant peu à peu. C'est elle qui est partie et c'est lui qui te manque, ce tout petit garçon qui n'était pas de toi mais qui avait su lier ton âme saltimbanque avec sa tête dans ton cou, avec son rire dans sa gorge. Ne plus la voir contre ta joue, ça te rend malheureux. Les enfants sont le fruit des femmes, pas des hommes. Et quel que soit celui qui fait germer la pomme, le père pour l'enfant, c'est celui qui est là, celui qui caresse sa mère et qui lui tend les bras. Peut-être aimera-t-il autant ce futur père. Ses parrains, ses tontons que sa mère aimera, mais toi tu garderas pour ses anniversaires une pensée au fond de toi. Tu te diras, tiens, il a 20 berges. Lorsque t'y penses quelquefois, tu te sens devenir vieux. Les enfants des voisins, on les trouve stupides. Ils ne servent à nos yeux qu'à faire pousser des rides. Mais lorsque par hasard on en a un qui est là, qui a les yeux noirs de sa mère, on l'aime malgré soi. Et l'absence est venue peser sur ta détresse. Dans la chambre déserte où manque ses jouets, rien ne le remplacera, ni tes futures maîtresses, ni ton travail, ni le beau temps. Tu es démuni comme un père qui vient de perdre son enfant, et tu es malheureux.